panime oma lapse õppima Kohtla-Järve gümnaasiumisse. Üks põhjuseid oli ka tegelikult selle kooli uudsus, et ei õpetata tuimalt füüsikat, matemaatikat, keemiat või eesti keelt, et sul on võimalus õppetöö kõrvalt töötada samas koolis ja saada oma esimesed sellised organiseerimiskogemused, et sa saad näidata, et sa suudad, sa saad hakkama, sul antakse eluks kogemus ise hakkama saada. Ja see ongi äge.